السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد. فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنك لعلى خلق عظيم. Allar cúkuriya, Allar taarif loiyóre beci din ól no matidde, kintu kissú kissú manúic ólor hotá mojbur goijjé mati za forer. Alhamdulillah, aññí yó gom así. Fura Rohingya zati, maa bóinain, baf báiyain ze zeddúrot asó, heddúror mazé gom asó buli acá gorír, Allar hañsé beci ummit gorír. Gaa tó ocúk lager, tarfore yó mati za forer Romzan mac kale. Ar zedukkún fura Rohingya zati ól ze zeddúrot asó, heddúror mazé e Romzan asé de, Romzanor dinnánore Romzanor moto adai gorí duniyaittún zaibolla toufik dan gorouk. Añár fise fis nái, añár nise nis nái, añár dóilla gunágar duniyar mazé baki nái. Tarfore yó aññí gunágare fura Rohingya zatire añár torfóttu házar salam, házar dua. Kemfor mazé moloi ókkol asé de híinore kessúye fet futa di daker, kessúye fet faloiya daker, o kessúye modorosa hoiyóre gail der, o ar kessúye Arkanor jihad goitto no zar hoiyóre gail der, bóut dhila gail der. Fet fuzari daker de moloi híbare, endilla bibinno doronor hotá loiyóre barbar, barbar ei kemfor alem ólore etek goródde manúic híin ólore aññí hétab gorí hoiyúm de. Fet fuzari dakódde moloire, fet fuzari dahoiya moloi sáf ól. Onorá kemfor mazé hono hotiya diyó? Hoán modorosa bani diyós? Hoán ebzahana bani diyós? Hoá fuare kuruta gat diyós? Tor zibonor mazé hoán modorosa goijjós, hoán alem banaiyós? O, zetará kemfor mazé modorosa gorór buli hoi fet fuzari dahór. O, ar hodúne jihad goitto no zar buli hoi yá hodún gail dór. Jihad goitto giyé de Arkanor zobinor mazé jihad goijjé de, átiyar dóijje de, uggúa tó kemfottú giyé de moloi, uggúa zouk. Eggúa Bangladecór zobinottún giyé de. Eggúa honó decóttun, Ostréliya, Amerika, London, bibinno decór mazé zai zaiyóre, oinno oinno decór mazé zai zaiyóre héstan ói giyé de, setel ói giyé goi de. Foisá ola, kuthá bilding ola ói giyé de, héntu uggúa moloi de honó Arkanor zobinor mazé no aiyé jihad goitto. Fet fuzari moloi héntu giyé de. Ó fet fuzari dahódde moloi, tor fua uggúa diyar ná Arkanor zobinot, héntu kis kis ódde? Tor báiyoré de feçáiyor né? Tor bafor bái sasa zeçá giyé né jihad goríbolla, fet fuzari dahódde? Kabos óiyo, salem óiyo, thík asé. Allar nobi jonab Rosule Korim sallallahu alaihi wasallame sirif átiyar loiyóre dinore no fula, wotonore hásol no goré, sirif átiyar loi goijjé de yó no, otóba sirif ahalak loi goijjé de yó no, otóba sirif híndilla toluwar loi goijjé de yó no. Fottí ek ek subject, fottí subject loiyóre ki goijjé? Kissú talim loiyóre ki goijjé? Dinore foilaiye, dinore baki, tin dinore ujala goijjé. Ar kissú ahalak loi ujala goijjé. Ar kissú índilla Kuran hádisor talim loiyóre, cíkka loiyóre ujala goijjé. Ar kissú híndilla moidanor mazé zaiyóre, fildor mazé zaiyóre, kaforor loi zuddó gorí ujala goijjé, decore hásol goijjé. Ek ek subject loiyóre, ek ek torika loiyóre ki goijjé de? Hásol goijjé de. Ó fet fuzari dahódde moloi, fet fuzari modorosa no goittó hoódde né? Kuran hádis bondó goittó hoódde né? Kuran hádis ki kemfottún ázai felaitó hoódde né? Kuran Córif fora bon gorí dito né? Fet fuzari dahódde moloi ókkol, modorosat goródde hí moloi, gail dódde moloi ókkolore, gail dódde uçá. Kuran Córif Ruáingattún no, Ruáingare no foittó hoódde né? Kuran hádis no foittó hoódde né? Ar Kuran hádis no foillé, Manúic uggwáttun Kuran hádis no táile, córiyotor elóm no táile, híbattun iman fit no táibo. Iman no táile, híbattun otóno kittó lager, jáhado kittó lager, hítattun jonnot jáhannom kiyó sina forer. Ítattun jáhad goille sóab óibo de híino ki buzá forer? Há, yián hoi faribá, híino goró, uíno gorá foribó, eén hoi faribá de. Ar ekkán hétab gorí, ar hudun manúic ólore. Hóde, hotá hudun hóde, etek gorí gorí. Hotá hudun hoibó de, hóde kessú kessú lidar ókkol, hóde tisu estemal gorédde buli ki? Endilla yó koumoré taalim diya asé? Na, ó báiyain. Rasta ibále aiyó, e rasta loi zoiya, eén goillé bála óibo. Tisu estemal gorér. Toré híndilla goríbo, óndilla goríbo, endilla gutá maijjé fán gorí gorí hotá hoilé manúic ettefakor uore aibó, rastar uore aibó. Ó Rezauddinore Silet sulot maredde manúic. Yáriyo hóde híba, híbaye koumor ham gorí faribó de yián añára Rohingya beggúne buzí. Yáriyo hóde híbaye koumor mustokbolore bálair torof loi zai faribó de yián beci buzí. Mogor yáriyo ham no goré de. Yáriyo hóde híbaye ham no goré de. Ar zedukkún koumor ham gorédde manúic ól asé, ítarare tisu estemal goré fán no goríbo ki? Tuáñra yáriyor satagan bafor dine mirasor dul gorí dóri táikko. Arekkán ki hoiyé, hóde yáriyo ziyán goré híyan óde dikká né. Yáriyo ziyán goré híyan ya óile óibo né, 8 bosór fán hoçé gili. Decóttun manúic beggún hótom goijjér ar, Arkanor zobinor mazé zool óiyer ar. Rokto loiyóre, faní loiyóre, mis goríyore, Rohingyar rokto loiyóre, faní loi mis goríyore, héçe, giyane ne gas fúçiyóre gula dóijjer ar, Arkan Armir. Yáriyo konferens goródde. Ó fet fuzari dahódde moloi. 8 bosóror mazé ekbar yáriyor uzu matos, abbar Jahaliyar uzu matos, abbar ARSAr uzu matos, abbar ARSUr uzu matos, abbar Islami Mahazor uzu matos, abbar Daktor Yunusor uzu matos, abbar Ayufor uzu matos, abbar Thunginor uzu matos, ekbar Rezauddinor uzu matos. Toddol munafek, toddol cóitan duniyar mazé asé né? Fonná foijjódde moloi ódde, ahalakor modorosa ekkán kúli, modorosa Saudi Arobor mazé, ahalakor modorosa ekkán kúl. Ahalakor modorosa ekkán kúliyóre, tor femili só héçe modorosar mazé cikka gor, cikka lo. Koumore sóiyi rasta dahái do hoó de no ni tuáñra. Ek dusoro hotá óilde, okarot Rezauddinore sul maros buli hoós. Rezauddine Bangladecore hoói, añí dail goijjí, dil goijjí, folana goijjí, dosana goijjí, ziri fuainore hótom goijjí, Kuran Córif fura diyé, Rohingya manúic ól, masum bacca ólore hótom goijjí, ki nam hoó de asé, mosjid modorasare fura diyé, ar folon, inore, ARSAr ki re, Hestanore ki goijjé, loraiyé, en goijjé, hín beggúnore sulut maijjó de yián, tubi yián ek lombor mazé katel de fura diyar malik de híyan, yián to Rohingya koume buzí no fare? Rohingya koum ki bekuf né? Inde beggún ódde, ei fet fuzari rakódde mole tui ciyar asós héçe. Sulut hínoré yó maijjó siri. Zedukkún ar ei ARSA hoi hoiyóre kotol goijjé, zedukkún ARSA hoi hoiyóre kempu fura diyé, zedukkún ARSA hoi hoiyóre ki goijjós? Ki goijjé? Masum bacca siyór goijjé, zedukkún beçi fuain radi goijjé, in beggúnor mazé sulut maijjó siri, in beggúnor to tuáñra goijjó de. Yiántun dolil. Onor awazottún buzá giyé de in one goijjó de. Ek. Dusára hotá óilde, arekkán ki hoiyó? Hóde ARU-r konfarens, ARU en gorér, ARU ziyán goríbo, híyan thík óibo, on goríbo, on goríbo. Beggúnore, iínoré uikká gorí, ARSA-re uikká gorí, hítare uikká gorí. Cécottú aiyóre ARU-r ki banaiyós? Konfarens gorór, ARU-r uggúa manúic hóde añárattú héndilla solfisit gorá foribó, jáhat gorá foribó. Gorá foribó de híin 8 bosór baade goródde néki? Ar goijjódde ARU zibá bainnós, ziín ARSA-ttú munafiki gorí giyé, Islami Mahazottú munafiki gorí giyé, ARSA-ttú munafiki gorí giyé, Nobi Sunnattú munafiki gorí giyé, ín beggún munafik ókkol dhola goríyore ki goijjódde ri? Hóde añáttun hóde ARU-r mazé hóde 10 lak kitá óibo. Híin beggún munafik ókkol loiyóre ARU-r uggúa ki banaiyé deri? Dol bainno deri kemfor mazé. Noóile hoitó, noóile héntu Saudi Arobottú zaiyóre añár muk saimar zuta. Ziín ARSA-ttú munafiki óiye, ziín Islami Mahazottú munafiki óiye, ziín Nobi Sunnattú munafiki óiye, ziín ARSA-ttú munafiki óiye, ziín Daktor Yunusottú munafiki óiye, ziín Ayubottú munafiki óiye, ziín Nurus Salamottú munafiki óiye, beggún munafik ekkattá gorí híin beggún híinoré ki banaiyé deri? ARU mujahed banot deri. Ek, arekkán fura Ruáingaré aññí ki goríyum? 25 zon, 25 zone átiyar dóre no. 25 zone jáhat goré no. Koumor bútore. 25 zone modorasa goré no. 25 zone efzahana goré no. 25 zone ahlak cíka no. 25 zone taalim goré no. 25 zone naingari goré no. 25 zone siyasot loi kéla no. 25 zone social mediat kéla no. 25 zone ki nam, hókumotor politikulor mazé, endilla duniyabi politikulor mazé duñre don. Ek ek group ek ek subject loiyóre duñre de. ARU no thíkibo, ARSA-ttú thíkite yó muckil óibo, oinno oinno honó dol uththé yó muckil óibo. Haron moksód ekkán banaiyóre, ek filotor mazé ettefakor uore aiyóre, ek awaz loiyóre, ek ek dole ek ek zat loi, ek ek moksód loiyóre, ek ek rastar uore lamiyóre ham no goré. Añárar koume ARSA uiththé, héçe areggúa dol uiththé tará attack gorér, híte itará attack gorér, Nobi Sunna uitará attack gorér, Islami Mahaze hítara attack gorér, lece en goitte goitte amotto fottí dolor hodún munafiki goríyore ekkattá gorí hóde ARU-r ki banaiyé? Sol fire, sol, giyan jáhat gorí mujahed uddúr banaiyé bóle, híin bóle, híine, híinor bol loiyóre amotto ar zonore attack gorér. Ekzonore goddar dhahér, ar zonore dahal dhahér, ar zonore ibilis dhahér, ar zonore hítala dhahér. Hotá beggún tuáñra zano de néki? Kemfot asé de moloi ine no zane? Bidecóttu houwa moloi Arkanor zobinor mazé jáhat goittó aiccó. Houwa mastore jáhat goittó aiccó. Aái no faro? Rasta nái? Rasta kúla no? Kiyólla kemfor moloi ókkolore fet fuzari dhahór de? Tui Saudi Arobottu boi táiyore ze fet fuzari dhahór. Kemfor moloi ókkol, ek ek moloi ókkol híba fet fuzari óile ók, thík asé. Kintu ek ek moloi ókkolottu házar házar fuain, cagirit fuain ókkol asé. Hín beggún tor muhálef no né? Hín beggún tor muhálef ói zargói de no né? Moloi Saleh sáb hoó, Moloi Dil Mahamud sáb hoó, Moloi Jubair sáb hoó, Moloi Mustak sáb hoó, aró aró zedún moloi sáb hoó, ítarattún házar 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 sábtor ókkol, cagirit ókkol neille, e cagirit hín beggún tor muhálef ódde no né? Ó koumor ham goródde murubbi ókkol, ó koumor lá awaz dódde moloi, koumor lá awaz dódde háfes ól. Tuñí personal tarár loi hotá hoó, personal tuñí ki goró, boithók goró. Añár hotá óilde, ek ek dolor ek ek murubbi beggún ek ekká óiyore, ek ek por, hín koume zainto ki, koume fúinto ki? Social mediar mazé fet fuzari dhahór, Ruáingare dhahór, córom nái? Hoón koumoré dhahór, ki Saudi Arob koumoré dhahór, ki Arob Dubair koumoré dhahór, ki Pakistani koumoré dhahór, ki Bároti koumoré dhahór, ki Cinor koumoré dhahór, ki Japanor koumoré dhahór, Amerikar koumoré dhahór, Faransor koumoré dhahór, Raciyar koumoré dhahór, New Zealandor koumoré dhahór. Hon koumoré, tor koumoré tui social mediar mazé fet fuzari dhahódde, munafek dhahódde, dhol dhahódde, iín ki ahalakor torika, iín niki Allar nobir torika, iín Kuran hádisor torika, iín niki Islami torika, iín niki Islami cikka? Kiyór cikka? Hon torika loi awaz? Awaz kiyór torika ibá? Hái, thík asé. Ze zendilla goró, ze ze ham goríba goró. Búl óiye, tuáñra dhoóñr gún, zedún dhoóñr dhoóñr moulovi sáb ókkol asó, mastor sáb ókkol asó, social mediar mazé hotá ókkol asó, héndilla UN Human Rights Council ham goródde asó, héndilla antorjatik ham goródde asó, decót ham goródde asó, Arkanot ham goródde asó, Bangla kempot ham goródde asó, héndilla oinno oinno dolor mazé ham goródde asó, beggúne ek dolottún búl óile, yían arek dole kibáfe songsod yíanor ki gorá za? Somadán gorá za. Kibáfe yíanoré sóiyi rastar mazé aná za? Yíanoré mocora gorá, yíanor ki nái niki? Torika ókkol nái? Endilla torika asé de niki? Aijja tui to hítalla dhaikkot, Abu Jahal dhahór, ar zunoré goddar dhahór, híine toré goddar dhahér.